Йоккха трактор, некъаш шорбеш йолу. ЧӀогӀа дика гӀуллакх хуьлуш долу кхунах. Жиманиг дехьа Тишле дӀанекъ боккхуш йолу. Хьалха йоккхаш дегӀа долуш дара и некъа тача, эккха доьдуш долу. ХӀинца иштта йоккхазара, йоккха сехьахула дӀабигна ойра, малхбасе йолу дела некъ. ХӀинца кхузара дуьйна дӀабигнарг, иштта цхьа 700 метр некъ хир бу. Трактор галъяьлла тхан жиммал. Тахана цунна дан дезарг дина, Дала мукъалахь. ДӀакхача хьовсур ду-кх хенан хӀоттамах дикахь. Тахана масситтаза хийцабелла хенан хӀоттам. Малх хьош, кхозза санна лой догӀий догӀуш, юха серла а йолий дӀахӀуттуш.